Hag un enklask neve a zo bet em bandet gant plan hiu. Ar media enklask dizal halak ar wejman war wel un nebet siou e mon endro coopérative labordouar. Ar hoperl e kevelouri sevel mor brasa France. Evel pep kevelouri e oa bet krouet er blavechou triugen gant al labourien douar ded ave an krinfor a strol a digreski a houstou produit. Mechanchet braz e an trao a bawe, kolle de bet o halout da zivizout gant an darn brasa deus ar broduerien ezel eus ar hoperl. An divizou avez kemeret bremañ gant un nebeut da zesaverien mor braz e pen ar stal. Hag ouspen na pas gelet kemer divizou kin e o diestret d'an disaverien kuitad ar hoperl. Juliette Cabassao Roger, kazetener ez plan a zisplektium. Peptra a ze e barz anti-firm pe a zamez a zo gret gant ar hoperl. Sanset e oa un doare evel meus laret da vez a strol a neuze just war da kaout prichou a zo detenu sor evit traozo hag ar fin ari ar pez a on eus gwelet e da skouer boued evit ar pimor avek gwerzet gant prichou uelor gant ar hoperl eget de l'er yoal. Me rediedin an disaverien da brena boued ar hoperl. Ar hoperl an anie a ziviz deus ar briz m'ave prenet ou mor digant al labourarien de ourvi. Hag ar mareme e ijalor priz prena ar hoperl eget-oan ar marchat zo kein. E ar eo ar pez on eus klasket diskouez e penoz pa vezer un disever mor hag e zer barz ur operativ evel ar hoperl. E ar fin vezez un tamm evel tout barret d'un doare bennak hag e daou dit neuze ober peptra evel ma velaret gant penou braz ar hoperl. That's quoi. Evidor square marteze avait fait essor da gompren gant ar hoperl eve gred pimor ep spara. Evid d'an vrasa deus a produiren mor eve neuze sparet ar pimor, neuze tenet orelou evit man e feket deus ur sort blaz sanset un tamm fall da gant ar hik. Neuze gant ar hoperl ebe di babet chomazad a spara ar pimor, evit ma e fe gwellor evit al loned, ne ken feuls, hag emem skouls eve neubetor a labour evit al labour er douar, a sanset e kresk ar pimor, ken mad hag unan a zo sparet. Neuze setu un dibab zo begret gant ar operativ. Ar pez adalv ma ve dibabet gant an disaverien choaz an doare zed ober. Zed alv e dao neuze dibab just a war ar boued a zo gwestlet d'an doare pimorze a ninkez paret, redek aoud a savadurioù a zo mad evit ar pimorze, a tout d'an traoze a zo ispicial evit an doare pimor a zo be produet, a zo gwerzet gant ar hoperl. Hag an kentan o enklask etiskoueza an daou gazetener Kristen Falchon hag Ivan Log Venov en emzan ar zaverien mor tout barret hoperl neui. Daou ranal a zo en enklask hag ar c'heller adkavout da leger hiou war lentenit lechien internet splan.